kubor kebangan keren hapedeng jungfi gini ke por gadai. Ka ayom ni ke por Christmas. Ka Christmas kamday satya tangkas ngi. Ka Christmas kadai ka ayom ni day ka por. Ngakwangan peni fi gini ka por nagaktian ka jong ublay. Pangin sayo ban yale kemen lang ha gini ka por. Nangilay ha sya skor nagaktian jong ublay. Tangan puliswa ha gini ka por na Lukas kalenong ka baar kadakot ka bapra ka ba ongkum ni. Ladon ha kategori kinong up lang brot. Kibiasa shalom. Bat kibaya up ikikenhon lang brot jengki. Hakmiru u angel utrai ulawan shisendon haki. Bat keburam utrai kala tengshan haki baro saudong. Bakilaya syep tieng si kadai e. Handrai utau angel ulaong haki. Wat syep tieng. Nabah kami ngawan lam hapi ke kubor ke babaha ke jingkemen ke bakrau ke banlong haki beriau baro namar hakini ke sengi lakha hapi haka snong u David yo nong penim ubalong ukris uba utara ngakwangan ong yefi gini ke por ke ban ningkong ke ngakwangan ong yefi gini ke por kadai bangim tip satya ya kasngi kabalakai utrai jengi Jesus Christ. Ngim tip hakasngi ayu hakatarik ayu balakai utrai jengi Jesus Christ. Hendrai ngitip bahaki ayom hakani ka ayom. Haka ayom Christmas ngala banong. Ni haka ayom ke mangalapuli ya fi nagaktian jong oblay. Ka ayom bakha ya kilang berat. Haba kinong am lang berat ki up meet ki lang berat jengki halum. Lakaru yau try jengi Jesus Christ. Amen. Amen. Tangin ong lang amen. Hallelujah. Fitip dan ki katukan ni ki Kristan ki bam tre satiaban le Christmas. Kini kidon karukom perkhat jengki. Namar baki ong ka arpusan terik kamday satya kasngi Christmas. Baklam to asatya ha ka Bible. Nakatagadaw kim tre banle Christmas. Ngakwa banong ifi ki jing syam bagi jing puli jonga. Nga syam ki babun ki bapersya ya ka Christmas. Kim danday satya nakikenhon Kristan nakikenhon balang ki bakhambun. Kibabun kidai nakijing hikai kibabakala. Kawai nakijing hikai kibabakla kibahikai keleng saudong aga pertai gini kisngi. Kaba persyap ha ya kapor Christmas. Kadai kabami na po Korea. Kini kidon la ujong u Chris. Kingat ru badon kablay kentay. Nang ta kishna ki film bafer. Persya ya ke Christmas. Lesi hidup hiyo hakaktian kasiro kia tau ya ki film persya ya ke Christmas. Bakumno ladangi ngi rakhi ke Christmas. Kadai ke bapens ngausi ya ubelai. Handrai ngakwa ban ong yefi watla ngimtip satya ya ke sngi Christmas. Kadai ke Namar ngalastang ya ke jingkren jonga baga Christmas kamday tangkas ngi kadai ka ayom. Ray nginom klet bangin celebrate. Nginom klet bangin penbana. Bau Jesus Christ ulawan long brief siya gini ka pertay. Bagaday ka kubor babaha yang ngi baro. Tungin ong lang amen. Hallelujah. Hallelujah. Naga Bible ka atu yang ngi. Balakayo Jesus Christ hakani kapor bakinong up lang berat kidangnya up miet ya kilang berat shalom. Tuh. But uniu angel jong utrai ulalek keren hakini kinong up lang berat. Ngiatip ya kata. Menadon sibun kibri kibatip. Pangkat tu kan ni kitip. Ini siken hon inong up lang berat. Ni kendiat kini kinong up lang berat kiatip.
Kiong parama kiong yang ini let shadu Bethlehem. Ngini apet kini ki ai baro ki balaja. Anna kila let sha Bethlehem kila shem shisha yo tau kunlong belasop de ki jain sop ki balakalan de ki jain sop. Wat ya aga sing oi. Kani ga de gasni balakha yo tra jeng Jesus Christ. Hendrai don sa shikin hondro ki batip ege jeng kau Jesus Christ. Kita giriu start na po rimingi. Kini giriu start na rimingi kia buat yo weu klor uba pau ha rimingi. Kia buat yo new klor uyalam ya ki. Nget uyalam syari Israel lagi tu kepuar. Nang ta ki let siapo Jerusalem ha ka yeng siemu Herod. Man keli la da lakha kon siem ne em hang ni. Herod ula klumar. Maru Herod ulayale kat bala banyo ya kaket daki buit jungu ba per ban penbam pisa wat hadu pat sharom ro banyo ya kakerdan kemusiam ulaki jingmot agado gapor uwa pawat keleng yaki ukpa khot yaki riu start jungu ro ni gitu kinong tho jungu ro ban pet hangno la tho ke jing tho bakot ban khayo Jesus Christ ban ngitip ya gani ba Klam kha satya yauni unong penem ne yauni Messiah yauni siem jeng kijiu haga yeng siem jong Herod. Kitu giriu start kia mi no nang tu. Na ki mi no nang tu uklor sa sisien upah hang teh beneng. Kila kemen na ge jeng kemen ke bakrau. Uni uklor uyalam ya ki siapo Bethlehem. Napoi hapo Bethlehem Judea. Bible ka ong kila let ka yeng ka badon uni ukunlong Jisu. Kaniem de shu akasing oat. Kila ai yakitu ki jing ai jengki ya kamer kaksiar ba ke jing eubi. Mne shu satya uklam tia shu akasing oat ya gene gapor. Uklam dan shu akasem jengki mrat ne kasem kulai. U Jisu hakene gapor. Ula don haga yen. Ula kham he lesi. Nagada-gadaw nga saong yefi. Ka jing rakhi Christmas kam day tang hakaway ka sngi. Ka jing rakhi Christmas ka day ka ayom na day ka po. Amen. Amen. Nagada-gadaw mangimtip ya ka sngi ladangan ong yefi. Happy Christmas manda ka sngi ro kabiyang. Amen. Ladang irakhi arfsan trek ro kabiyang. Ni kam hadien ro kam laylay. Rega mga sngaw tenat ka day ka mga kwangan pen iya pi gane ka por. Baka Christmas kawan lam ya ke jing em ke batmai. Ha ke jing perkhat conga kada biang bech biak bengilangin rakyat Christmas siwa usnem batmai. Memangi baro ngilangin em ke jing em ke batmai. Amen. Kabaar naman nga kren syapang kapor Christmas sa gini kapor. Nga kwangan peni gani ka kamsyay kandian. Baka por Christmas kaday hakapor balakay kikun lang brot. Ngala puli fine tongan puli biang ar Lukas kalanong kapaprak ong. Ladon na kategori kinoap lang brot kibiasa mit shalom. Bat kibaya upmit ya kikenhon lang brot jengki. Let's see if we tip beginong up lang brot baro. Kim jupan samit ya kilang brot halum. Men step ki pelat napo ke jingkier na nakasem. Na janmiet ki wan lampat ya ki lang berat hapo asem. U Jisu udah unang ap lang berat uba shisha. Badai ka lenti ya ki lang berat. Amen. Dai mau ka jingkang mengiyo bandrung sya kasem. Kinong ap lang berat kim ju pensamit ya ki lang berat shalom. Udan usuri, udan using, kadan kadingim shalom. Fitiap balai kini kinong ap lang berat ki ap mit ya ki lang berat shalom. Namar kadai ka porkha ki lang berat. Anda ki merat ki kha, anda ki jingri ki kha. Anda ki ladai kapor kha, kapor pun, kapor kha jengki. Anda ki lajan kha, kisat lenga, kisat pisah. Dan ki bamon po yeng ro, dan ki ba pet no ana po sem ro. Namar ki lenga ki pisah bakadai kapor kha jengki. Bat ki merat barobor, mdai kum ki beriau. Ki merat barobor, ki kha tang haka ayom kha. Kipun tang haka ayom pun, kika tang haka ayom ka.
Kim juka man la kabanai kim rat. Kidan la ka ayom kha. Kilang berat bagi belang ro kumta. Kumta ngalaban ong yefi. Hakapor bagi kon lang berat ki kha. Hakapor begini ki kilang berat ki pisah ki pet shalom. Kinong ap lang berat ki alejwat ki kilang berat jengki shalom. Kilang berat ki ban sakai ki kon lang berat. Dai hakata kapor lakha yo kon lang berat jeng ublay. Dongin ong lang amen. Hallelujah. Jesus Christ uday ukon lang berat jeng ublay. Ubakit ya kapop jeng kapertai. Dongan pulih uniu angel ong kini ki kentien. Ulang haki kita ginong ap lang berat nam kila syep tieng. Kabeneng ka pernai gini kapor. Uniu angel ukateng angel Gabriel. Ong wat syep tieng. Ong hakmi ngawan lam hapi ya ke kubur ke babah. Ke jingkemen ke bakrau ke banlong ke Gabriel barok. Bahakini ke sengi lakha hapi ya ke shnong u David. Yo nong pen im uba Chris uba utrai. Dia kini kan long kadak hapi. Pin syam yo kun long bala sop da ke jan sop. Uba thia ke sing oat. Bat kendit lemba utau angel. Upat ba ke beneng. Bamla nyau syuk ki angel lagi ni kapor. Hallelujah. Upat ba ka beneng kila yero yo blay kila ong ka buram hau blay hakiba drong tam haka pertai ke jingsup hapadeng ki brio baro ne hapadeng ki brio ki ba usngeu ba ki angel ki bamla banyau ki ruai nengkong ye ke jingruai Christmas. Hallelujah. Hallelujah. De ki angel ki ba celebrate Christmas nengkong tam kia ro yo try ka beneng ka pernai gini ka por ki angel ki bamla syo banyau Bible ka ong upat ba jong ka beneng ki ong buram yo blay hakiba jrong tam haka perthai ka jingsuk hapadeng ki brio ki ba usngau ha hallelujah ka Christmas ka day ka sngi ne ka day ka ayom ka ba ublay uyo buram tam na ki ayom baro belay pimai ka jing tap ti syo try manai buram yo try hallelujah. Hallelujah. Kani kadai kapor bengin ai buram me ublay jengi. Ngasukwa ngan ong yefi kani kapor Christmas. U Hindu ro ong happy Christmas. Muslim ro ong happy Christmas mo. Nang dapat u ba danglong niam try ro ong happy Christmas. Wat ubam nget belay ro ong happy Christmas. Hallelujah. Kita balaka yo siem kisiem. Unong penemu Jesus Christ ubau try. Ngani kedai kesngi ke bau try bau play jengi uyo buram ha. Ti uniu angel ru uong ini ki gentian. Kala jaru kat bagi kita ki angel kila let no syabneng kita ginong ap lang berat kila ong paralok. Yang ini let mentah syadu Bethlehem. Bang ini ya kani ke baru ke balajah. Kita kinong ap lang berat nalalet no kita ki angel kila let syapo Bethlehem. Anda kilat apa Bethlehem ki shem shisha ya ukun long balakalan de ki jansop balathia ha ka sing oi ngap hangan batai fi kendiat ngene ke por ka Bethlehem ka de ka snong jong ki nong ap lang berat ka de ka snong jong ki nong ri jingri ngalapoi apa Bethlehem haus nem ar hajar khat riu ngasyong ha ketu ke jaka bala ong bala kayu jisu ki khot e ketu ke jaka ka manger square kadai ke bahe ha ketu ke jaka lasyang do mau kadon ke wei ke yeng mane ba ki brio ki rung don ki bale rung hang tu ban mani tu keluar ba ki bu hang tu mo ki don ki bale ban mani hang tu ngai la di ngakhlem le rung syapo ngakhlem le mani tu keluar hanrai kat banganang syong hang tu apa Manger Square ngaperkhat bakatu ke jaka kedai ke jaka kabakhai yaki hajar teli ki khon lang berat namad kani ke jaka kedai ke jaka kinong ap lang berat anda kinong ap lang berat kiyo ye unu khon lang berat ubat telem singap ba ubam dan jing thok bria ubat telem kin le kumno kin syem ni kitu kijan kin sop kin kelanyau tu khon belang kin pelaj tang ki khmut bagi kejat kenang mu nom dan gano ke jing thok un telem sa
Nadap shisnem kin sale di hapo Jerusalem. Un salong ulang kenya hapo ga temple. Tiga Bethlehem ga de jaka baki export ni ke jaka baki kai ya ki kon lang berat ki basya peniam kum ga jing kenya haga temple. Akan mau kat mengenang syong hang tu Manger Square. Kadon ke jing ngau puram kadon ke jing pensle tu ke por banga perkat. Bahang tu Manger Square deki hajar teli ki kon lang berat bala sop bala kelan ki ya saudong. Uji suruh kon lang berat jong oblai. La sop ya u namaru budai buat telem. Tenginang lang amen. Mdai satia la sop ya u di ki jan sop cengi. La kelannya u di ki jan sop bakelannya ki kon lang berat. Lapan tiayu ha ka singoi ka begitu ki kon lang berat ki bam na gatu ka singoi bahaga we ka sngi uni kon lang berat jong oblay un sa yap na ka mendaga pop jong abat jong fi un long kum ka jingknya haleluya un yap ka ding fna ulum Calvary ban penim yang abat de fi haleluya haleluya na ka daga daw ka ba ar nga kwa ban ong fi gini ka por ka ba kayo jisu ka dei ka por bakai ki kon lang berat. Amen. Ke Christmas. Nega ayom Christmas kedai ke ayom ke bakha ya ki kon lang berat ke balai ke bakat dua kene ke por. Anget piyo jengkerku. Da piyo jengkerku ang lang amen. Anget pis ngau tu. Amen. Dan ni ki paralok jengiro kene ke por nganget pinias ngau tu lang kene ke por. Ke balai bat ke bakat dua kene ke por. Ke por Christmas kedai kapor ban yalap ya ke gospel. Gospel kemud ke kubor babaha. Tong ini ong lang bro ke kubor babaha. Sa sisien tong ini ong lang ke kubor babaha. Hallelujah. Jesus shuabu niap man ki ha beneng ong. Ong khele ke partai bro. Yalap ya ke gospel. Yalap ya ke kubor babaha. Good news. Ngirwai, kapor Christmas ngirwai kata good news to all men. Hallelujah. Ke kubur bapa. Ke kubur bapa ya lap ya ke gospel sekejap benriu baro. Ya kita ki banget an pen baptis an pen em kita ki banget an pen rem. Bat ki sengran ki lalek keleng saudang menelap ya ke gospel ya gini ke kubur bapa. Begini ke kubur bapa kawan cengi ngirong ya nget ya kok ngo. Hallelujah. Ngiyo e ke jing im batamai of disgrace. Kani ke kubor bapa. Nengkong e ke kubor bapa. Layalap. Dauniu angel la kesngi Christmas. Amen. Amen. Uniu angel uang kumno. Nilai pulih. Uang ngawan lam hapi ke kubor bapa. Ke jing kemen ke bakrau. Ke balang haki beriu baro. Bahagani kesngi lakang hapi. Hakasnong u David, yung nong panim, ubalong u Chris uba utray. Ngalaong yap higi babun higi Kristan keleng saudong. Kamtam ki Kristan ki bailap ya ke gospel ki bale ki missionary works keleng saudong. Ki shim ya kapor Christmas kum kapor banyalap ya ke kubor babah. Donginong lang amen. Ngiro ngidon hagine kapor manwanlam ya fi ya ke kubor babah. Ke kubor jeng ke jingkemen. Bau nuno beriu badan hau Chris ulang ucing tau batamai ki barim baro ki do no badakmi ki jalong ki batamai. Amen. Kapor Christmas kedai ban yalam ya ke kubor bapa. Kani kedai ke kubor bapa fi baro. Lada laban ne fi de kapop, lada ban ne fi de ki jinglong ke barim. Laban ne fi de ki jingtim. Laban ne fi de ki bapim ngau tanat de ki jingim jang fi. Kapor Christmas kedai kapor jang ke jing lai luai. Hallelujah. Try on alam ke jing lai luai. Ya ke jing im jeng fi. Mendaga sengi. Kabalai bat ke bakatu. Ka ayam Christmas. Bat ke por Christmas. Kadai ke por. Bangin alam. Ya ke kubor bapa. Wang hakmi ngawalam hapi. Ya ke kubor bapa. Ke jing kemen ke bakrau. Kamanlang heki beriu baro. Namar hakene ke sengi. Lakha hapi. Hakasnong u David. Yung nong panim. Ubau Chris ubau try. Kani kan long gadak hapi. Pinsyam yo kulong malasop de kijan sop. Uba tia aga sing oy. Ukunlong basop de kijan sop balakalan de kijan sop. Ulong kum utu ukun lang berat awan sa syak kenyau tu temple lamp.
Baklam stina to bria bahagaway kisngiun sayap. Baunlang ga jingbam utia kasingoj day ga jakabam. Hallelujah. U Jisu unlang kupu unlang ga jingbam ga pertay baragaway. Hallelujah.